Horoscope Capricorne du 24 septembre 2023. Bonjour, voici l'horoscope du jour. Horoscope Amour. Avec cet aspect de Vénus, nombre d'entre vous auront droit à une vie amoureuse animée et plutôt agréable. Cela dit, si vous êtes marié, de petites disputes pourront émailler le quotidien, mais la passion sera la plus forte et vous trouverez toujours le moyen de vous réconcilier. Si vous êtes solitaire, une rencontre sera dans l'air. Pour certains, ce sera le début d'une histoire importante. Pour d'autres, un feu de paille sans avenir. Horoscope Argent. Vos finances seront relativement protégées par Uranus. L'heure serait davantage aux décisions. Vous vous interrogerez sur l'opportunité de proroger certains de vos placements ou de les utiliser pour un achat immobilier. Sans vous être vraiment néfaste, Neptune pourra vous empêcher d'y voir clair. Si vous avez du mal à faire la part des choses, consultez votre banquier. Horoscope Santé. Aujourd'hui, veillez à adopter une alimentation permettant d'optimiser l'apport de calcium et de phosphore. Le foie est particulièrement recommandé. Consommez aussi du lait frais, du gruyère, du fromage de chèvre et du beurre cru. Alternez ces produits relativement gras avec des céréales et des légumes. Préférez les fruits secs à la place des pâtisseries et sucreries. Horoscope Travail. Dans votre travail, vous devrez vous discipliner et prendre un certain recul de façon à préparer le terrain pour des développements futurs. Il faudra écarter tout ce qui peut vous distraire de vos tâches et vous concentrer sur des objectifs précis. Il y aura des efforts à faire, mais ils seront payants en fin de compte. Horoscope Famille. L'attitude compréhensive et affectueuse que vous avez décidé d'adopter à l'égard de vos enfants favorisera une ambiance familiale fertile en promesses de bonheur. Ne changez pas de cap. Horoscope Vie sociale. Cette journée sera défavorable à vos rapports avec la gent féminine, quel que soit le sexe auquel vous appartenez. Il serait préférable de ne pas réveiller le chat qui dort et de vous méfier de ses griffes.